Los qhia peb cov niam tsev sawv daws ua tshuaj zam plaub hau. Yog hais tias koj cov plaub hau hle hle thiab tu tu ces koj los xyaum ua li no seb koj puas haum na. Cov no yog cov khoom npaj ua, koj npaj kom tau cov khoom li no, ces koj mam muab coj los txhoov, muab txhoov kom ua tej daim me tsawv tsawv li no koj mam li muab hau. Ces no yog qhiav yom, txawm hais tias koj muaj tsis txhua txhua li cov kuv npaj rau ntawm no los koj ua ob peb yam xwb los yeej tau. Cov kuv ua no ces kuv ua ob peb yam ua ke, ho yog hais tias koj npaj tsis txhua li no, koj ua qhiav tauj dub, nplooj txiv cawb thoj xwb los tau. Koj muaj yam twg ces koj npaj yam ntawd xwb los yeej laib, tsis cas pees koj yuav ua ntau ntau yam li no na yom. Ho kuv no ces kuv muaj ntau yam ces kuv thiaj li ua npaj ntau ntau yam no coj los ua ua ke. Kuv kuj yog ib tug neeg plaub hau hle hle na yom, kuv sawv hom tshuaj twg los tsis haum ces kuv los ua li no ces kuv kuj haum lawm na, kuv cov plaub hau kuj tsis hle lawm ces kuv thiaj li muab coj los ua rau peb cov niam tsev sawv daws leej twg tsis paub los yog hais tias koj cov plaub hau hle hle na yom, koj tsis paub yuav ua li cas no ces koj los npaj li no. No ces yog cov nplooj txiv cawb thoj tab tom muab de li no muab hau sib xyaw ua ke. No ces yog cov nplooj taub ntoo na yom, leej twg muaj los ho rau, ho koj tsis muaj los tsis cas pees rau los yeej tau. Ho yog koj muaj es koj rau ntau ntau yam los nws haj yam zoo xwb. Ces koj yuav tau muab txhoov li no nws thiaj li muag zoo thiab nws thiaj li tsis daws daws kev rau koj cov tshuaj. Ces thaum koj npaj tau tag li no lawm no ces kuv yuav mus rauv taws na, kuv tab tom rauv taws, rauv taws tau ces mam li muab hau os. No ces kuv tab tom los tso dej yom, tso dej ces yuav muab cov tshuaj coj pais hau. Thaum tso dej tau li no lawm ces muab cov tshuaj nchuav rau na. No ces yog kuv ib sab tes tuav lub phiab ho ib sab tes tuav xov tooj ces cov tshuaj muaj ntsis txeej yom. Thaum hliv tau cov tshuaj tag ces coj los hau rau qhov cub no na. Muab hau li no cia, koj muab hau li no ces cia kom nws npau npau, koj mam li muab npo los muab paj. Yog koj muaj lub paj ces muab paj na, koj tsis muaj los tsis ua cas, koj muab nyem xwb yom. Ces thaum nws npau npau li no ces nws twb yuav zoo na, qhov no na kuv twb yuav muab tsaws thiab muab npo lawm. Ces no ces yog los tov cov huam xwab na. Qhov no ces yog rau dej kub kub coj los hlab cov no, coj los do kom nws yaj. Qhov no yog cov ua npua, cov dawb dawb no. Qhov no ces los hliv na, cov huam xwab no tov li no ces mam li muab cov kua tshuaj ntsuab coj los tso na. No ces koj muab do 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 li no kom nws yaj kom tag, kom nws sib thawm kom tas na yom, ces koj mam li ho muab cov kua tshuaj ntsuab coj los hliv rau. Yog hais tias nej leej twg plaub hau hle hle thiab tu tu ces los ua li no mus zawv na. Kuv ntseeg lawm hais tias yuav pab tau koj. Los ua li no qhia peb cov niam tsev, ib txhia lawv kuj paub lawm tiam sis mas muaj kuv ntseeg hais tias ib txhia tseem tsis tau paub na yom. Yog nej tsis tau paub no ces los ua li no mus sim na, sim seb pab puas tau nej, ho cov paub lawm los kuj tsis ua li cas. Kuv ua li no coj los qhia rau cov uas tsis tau paub es tseem pheej niaj hnub nrhiav tshuaj los zawv koj cov plaub hau na yom. Thaum no ces muab cov kua daj daj pas tas kuv ua tod coj los hliv rau na. Koj muab hliv li no ces koj muab coj los sib tov sib do li no kom nws sib thawm kom tag. Cov no yog cov huam xwb os. Thaum koj muab hliv li no ces koj muab sib do. Yog cov paub lawm los kuj tsis ua li cas yom, ho cov tsis paub no ces coj pais kawm na. Thaum koj do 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 tau li no lawm no ces koj yuav muab cov kuab tshuaj coj los hliv rau na yom. Muab do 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 kom nws sib thawm kom tag koj mam li muab cov no coj los hliv rau. Cov no yog cov ua kom ua npua na. Muab do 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 mus do los kom nws sib sib thawm kom nws thiaj ua npua yom. Thaum no ces twb hliv ib qho kua tshuaj ntsuab rau na, rov qab txhab ntxiv. Rov qab txhab ntxiv rau. Ces koj muab txhab ces koj muab do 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 kom nws sib thawm kom tag thiab kom cov tshuaj no nws thiaj li tab tom nyeem nyeem zoo zoo no yom. No ces rov qab txhab ntxiv rau. Ces ua li no xwb ces yeej laib na. Ua li no ces tau lawm, muab do li no kom nws thawm kom tas ces cia kom cov npua no yaj kom tag na yom, ces koj mam li muab coj los ntim cia koj mam cia li zawv plaub hau xwb na. Qhov no ces ua tau li no ces zawv lawm xwb os. Thaum no ces do tag lawm ces tau cov tshuaj zoo li no na. Cov no nws kuj, kuv ua kuv zawv xwb no ces nws kuj tsis tshua nyeem yom. Yog koj nyiam kom nyeem no ces koj txhob rau dej ntau ntau xwb na.